Coba bâca'aghi ayat Al-Qur'an sè è dâlem tentang Kanjeng Nabi Muhammad. Karena sangat bânnya'. È Qur'an bânnè ghun tong duwâ' tello' polowan, bânnè ghun polowan, atosan bânnya' tentang Kanjeng Nabi dalam Al-Qur'an. Coba baca beberapa ayat Al-Qur'an tentang Kanjeng Nabi Muhammad. Jâgâ manjheng sè maca. Ayo, ya, baca. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Baca polè, jhâ' ulang-ulang. Macana jhâ' ulang. Ulang. بسم الله الرحمن الرحيم. واليوم الآخر langsung, وذكر الله كثيرا. Jhâ' ulang polè. Jhâ' dari واليوم الآخر langsung وذكر الله كثيرا. Terus. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ghânèka ayat Al-Qur'an nyampèyaghi tentang Kanjeng Nabi sebagai teladan. Kanjeng Nabi sebagai teladan. Dhâddhi acuan, acuanna abâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Karena sè ta' lèbât Kanjeng Nabi Muhammad, sè lèbât Kanjeng Nabi Muhammad, panèka sè abukka', atotop sè ta' lèbât Kanjeng Nabi Muhammad. Sè ta' lèbât Kanjeng Nabi Muhammad atotop. Mangkana syahadat bâdâ duwâ', وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Tanpa Kanjeng Nabi, Allah ta' ngasokan narèma. Syahadat sèttong, أشهد أن لا إله إلا الله, Allah ta' ngasokan narèma. Sè ta' lèbât Kanjeng Nabi, amal kalakowan sè nyimpang dâri tuntunanna Kanjeng Nabi, sè nyimpang dâri ajhârânna Kanjeng Nabi, sè ta' sajhâlân dâri tuntunanna Kanjeng Nabi, tertutup, ta' paju dâ' ka Allah. Palèng ghun pèra' ollèna saktè, ollèna tegghu neng è dhunnya ghun èbâghi, ta' sampè' buwâna, ta' sampè' ka kobhurân, buwâna ta' sampè' ka barzah, buwâna ta' sampè' ka mahsyar, buwâna ta' sampè' ka akhèrat. Dhâddhi, mon terro lalakon sè kènè', sè seddheng, sè rajâ è dâlem apapun, è dâlem apapun, urusan perjuangan, urusan harta, urusan dakwah, urusan sadhâjâna, urusan berbangsa, urusan bernegara, bermasyarakat, bertetangga, ka sadhâjâna, ya, dhiyâ Kanjeng Nabi sè dhâddhi acuan, baik urusan cara berpikir, otabâ sè berkaitan bân atè bân sapadâna, ya, dhiyâ lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sè dhâddhi uswatun hasanah, conto teladan è dâlem perjuangan, è dâlem ngabdi, è dâlem berhubungan bân Allah, berhubungan bân manossa, bân laèn-laènna. Kanjeng Nabi sè dhâddhi acuan, ghân dimma bisana, ghân dimma mampuna. Bâdâ ngikuti Kanjeng Nabi, sè èlampa'aghi Kanjeng Nabi, bâdâ ngikuti Kanjeng Nabi, sè èwasiataghi bân Kanjeng Nabi, bâdâ orèng ngikuti Kanjeng Nabi, sè èsunnataghi bân Kanjeng Nabi, bâdâ ngikuti Kanjeng Nabi tentang sè diakui bân Kanjeng Nabi. Diakui kabhâghusân-kabhâghusân sè asambhung dâ' Kanjeng Nabi. لقد كان لكم في رسول الله, akan tetapi ngikuti Kanjeng Nabi dâlem rangka ngarep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èarep Allah, لمن كان يرجو الله, mengharap Allah. Allah sè èarep. Nèro Kanjeng Nabi, ngikuti Kanjeng Nabi sesuai kalabân bisana, sesuai kalabân kamampuanna, sesuai kalabân kennengnganna masing-masing, sesuai kalabân tingkatanna masing-masing, tapè sè èarep pagghun Allah. واليوم الآخر, bân arè akhèrat. Arè akhèrat sèngghâ pagghun bhâghus hubungan bân Allah. È arè akhèrat, واليوم الآخر, neng è arè akhèr, dhâddhi bhâghus pagghun bân Allah. Bhâghus bân Allah, sè la bâdâ è sowarghâ, kong-langkong, andi' pagghun hubungan bhâghus bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dzakarallaha, wa dzakarallaha katsira. Wa dzakarallaha katsira ma'nana cinta, ma'nana. Banyak menyebut Allah, cinta maksudnya. Karena orang yang cinta pasti selalu ingat. Dzakara ma'nana ingat. Dzakarallaha katsira, dzakarallaha katsira, berzikir sè bânnya' artèna cinta. Orèng mon cinta ta' osa enga', enga' terros. Orèng mon cinta ta' osa enga', enga' terros, ingat terros. Wa dzakarallaha katsira, selalu ingat, enga' terros. Senneng ghulina enga', dâremma enga', aghuli anu enga', ngakana enga', anowa enga', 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 enga' terros. Ingat, ingat Allah. Wa dzakarallaha katsira. Pas ta' endâ', ta' èbher mon ta' karna Allah, ta' èbher. Nyamana cinta, rèya. Ayo, sapa polè sè maca'a tentang Kanjeng Nabi? Binè', marè lakè' binè'. Marè binè', lakè' polè, ya, torè. Ayo, bocah binè'. Bismillahirrahmanirrahim. Baca, baca. Ma kana Muhammad ahadim min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Terus. Terus baca. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wasabbihu. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa huwa. Huwalladzi ba'atsal Huwa. Huwalladzi yusalli. Huwalladzi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu. Li. Huwalladzi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur, wa kana Allahu 'aliman wa kana bil mu'minina rahima. Shadaqallahul azim. Nah, tentang Kanjeng Nabi. Jadi, Kanjeng Nabi bânnè ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Jadi, è jâdiyâ bâdâ berkaitan bân ana' angkatta Kanjeng Nabi. Jadi, Kanjeng Nabi bânnè abana orèng sè dewasa, min rijalikum. Walakin Rasulullah, Kanjeng Nabi Rasulullah. Jadi, Kanjeng Nabi, mon rèng seppo Kanjeng Nabi, rèng seppo è dâlem mon rèng seppo, dâlem agama. Jadi, Kanjeng Nabi bânnè abana, bânnè abana orèng sè dewasa. Kan Kanjeng Nabi mondhut ana' nyamana Zaid. Jadi, surat Al-Ahzab, ya. Nyamana Zaid. Berarti, walakin Rasulullah, Kanjeng Nabi, Rasulullah. Rasulullah wa khataman nabiyyin. Kanjeng Nabi penutup, penyempurna, pamungkas para nabi. Jadi, Kanjeng Nabi penyempurna dari nabi-nabi sè sabellunna, jhughân Qur'anna penyempurna dari kètab-kètab sabellunna. Berarti Kanjeng Nabi pamungkas para nabi, penutup para nabi. È dhiyâ ghi' bhuru marè hataman Al-Qur'an, hatam. Bilâ hatam dâri adâ' ka budi marè. Dhâddhi tadâ' polè, Qur'an 30 juz marè hatam. Dhâddhi hatam marè. Bilâ dâpa' Kanjeng Nabi khatamun nabiyyin, Kanjeng Nabi terakhir marè, adâ' polè nabi utusan. Pamungkas, penutup para nabi, Qur'anna jhughân penutup dâri, penyempurna dâri kètab-kètab sè sabellunna. Tapè auliya bâdâ, pewaris bâdâ, ulama bâdâ. Qur'an adâ', Qur'an 30 juz adâ' polè. Dhâddhi lebbina hadissa Kanjeng Nabi, dhâbu-dhâbuna sahabat, dhâbu-dhâbuna ulama. Jadi Kanjeng Nabi jhughân coma penutup para nabi, adâ' polè nabi, utusan adâ' polè. Coma Kanjeng Nabi Muhammad terakhir, khataman nabiyyin. Jadi ya, sè terrosa, terrosa bârâmma ayat? Bârâmma ghi' buru? Ayo. Wa khataman nabiyyin. Terus. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Orèng sè iman. Dzikran katsira, bânnya' enga' dâ' ka Allah. Enga' palèng sakonè' mon bânnya' tello'. Palèng sakonè'na bânnya'. Tapè mon dzikran katsira, sè palèng punca'na cinta, ta' pegghâ' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena enga' terros, ingat selalu, padâ bân sè ghellâ'. "Wasabbihu bukratan wa asila." Selalu bukratan wa asila, è jârèya coma bahasana bukrah wa asila, pagi bân sore. Coma bahasana pagi bân sore. Sè sabhendherra makna sè saongghuna saterrossa. Menjaga kesucian abâ', èjâgâ kesucian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Suci. Artèna Allah ta' andi' kakorangan, tadâ' kakorangan, tadâ' cella, tadâ' aib. Artèna sampor, "Wasabbihu bukratan wa asila." Terros. Yusalli. "Walladzi yusalli alaikum." Orèng mon terro ollèya shalawat dâri Allah, duwâ' jhâlânna. Mon terro ollèya shalawatta Allah, abâ' terro ollèya shalawatta Allah, duwâ' jhâlânna. Sè partama, asholawat ka Kanjeng Nabi, ollè dâri Allah. Orèng mon asholawat ka Kanjeng Nabi, ollè dâri Allah. Misalnya, "Allahumma sholli sholatan kamilah, wa sallim salaman tammah ala Sayyidina Muhammad." Otabâ, "Ya Rabbi sholli ala Muhammad." Otabâ, "Sallallahu ala Muhammad." Bân sapadâna. Èngghi dhiyâ ollè pas Allah aberri' 10 ka abâ'. Sakalèyan 10, sakalèyan 10. Otabâ bâdâ polè jhâlânna kaangghuy ollè shalawat dâri Allah. Bârâmma? È jârèya cinta dâ' ka Allah. Orèng sè ècintaè bân Allah, sè bânnya' adzikir, otabâ orèng sè cinta ka Allah, bân selalu menjaga kesucian, menjaga kesucian, ollè shalawatta Allah. Bârâmma? "Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatahu." Ollè shalawatta Allah bân malaèkat-malaèkat. Dhâddhi orèng ollè shalawat partama sè èbâghi, "Liyukhrijakum minadz-dzulumati ilan nur." Dhâddhi bercahaya, atè nyaman ka Pangèran, ta' petteng ka Pangèran. Karena Allah puncak kesempurnaan. Orèng bhâi ngabâssaghi orèng puncak kenikmatan, puncak kesegaran, puncak kenyamanan, puncak kebahagiaan, puncak kesenengan Allah. Karena sadhâjâ senneng dâri Allah kabbhi. Nikmat kabbhi dâri Allah kabbhi. Nyaman dâri Allah. Dhâddhi puncakna kenikmatan, puncakna kesenangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon orèng tèra', "Liyukhrijakum minadz-dzulumat ilan nur," èlang kegelapan-kegelapan, dâteng cahaya. Cahaya. Cahaya dhiyâ bâdâ cahaya hissiyah, bâdâ cahaya ma'nawiyah. Mon cahaya sè hissiyah, lampu, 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 lampu. Nèka, lampu-lampu nèka sè hissiyah sè paddhâng. Ya, bâdâ ma'nawiyah, sehingga atè nyaman ka Pangèran. Mon petteng, ta' nyaman. Dhâddhi, ajhâlânnaghiyâ, aghuna'aghiyâ abâ', aghuna'aghiyâ akal, nyaman mon tèra'. Jelas. Ta' remmeng-remmeng, ta' bârâmma-bârâmma. Mon petteng, orèng mon petteng, bârâmma mon petteng? Misalla bâdâ neng è kamar, otabâ è sèttong ghudhâng, petteng, bârâmma rassana? Ta' nangalè ka tolèsan, ta' nangalè ka petunjuk. Tekka èberri' èlmo, bâdâ tolèsan èlmo tentang èlmo, tolèsan-tolèsan, ta' nangalè. Dhâddhi Qur'an, dhilâna ngabâs Qur'an, pèra' tao ka tolèsanna. Tapè petteng, ta' bisa nampanè èssèna, ta' maso' èssèna. Adâ' remma, petteng atèna. Dhâddhi tekka'a bâdâ tolèsan-tolèsan, ta' nangalè è dâlem. Dhâddhi mon zahir, mon è kamar, neng è ghudhâng, petteng, mata ta' nangalè. Tapè dhiyâ, mon ma'nawi, atè sè ta' nangalè. Dhâddhi tekka' maca Qur'an, tapè ka èssèna Al-Qur'an, kasambhunganna Al-Qur'an, è jârèya tadâ', ta' bisa asambhung dâ' ka sambhungan-sambhungan Al-Qur'an karena gelap atèna. Otabâ è dhiyâna ta' ghellem faham tentang Al-Qur'an karena petteng akalla, petteng pèkkèranna. Gelap. Dhâddhi, orèng cinta dâ' ka Allah, orèng cinta dâ' ka Allah bisa mendatangkan cahaya, bisa mengeluarkan dari kegelapan dâ' ka cahaya, "Liyukhrijakum minadz-dzulumati ilan nur." Dhâddhi, bânnè sèlana dâri kakafèran dâ' ka Islam, keimanan, jhughân dâri Islam jhughân sampè' dâ' ka atèna. Dhâddhi, hissiyah, ma'nawiyah, bânnya' ma'nana. Jadi, ya, otabâ orèng entara jhâlân gelap, lèbât alas. Lèbât alas, lèbât jhâlân petteng, tadâ' lampu, Petteng, gelap.